Das ist richtig. Du arbeitest gut. Ja, ja. Gut, ja. Ja. Eine gute Backerin. Me ei tea veel, oota. Ta peab, siis katsume. Kui kõik jahu kadunud on, tal on jahu seis näha praegu. Peab nii taigel, nii korralikult sõtku, kui rusikatega laiali ütle talle. Merihaas, jah. Kõik jahu kadunud on, asi on jahu näha. Men all muuka.